Viernes 29 de septiembre, La Última Patita se baila al ritmo de las escuelas de rock. Lo mejor del rock emergente nacional se dará cita en el escenario central del Huevo. Kekoyoma, Lilith, Muralla China, Hueso, Silencio, Apocalipsis, Abismo, Coyote, Cazuela de Cóndor y Sonora de Llegar en vivo. No te la puedes perder. Viernes 29 de septiembre, a partir de las 16 y hasta las 20 horas, Sonidos de Barrio en el Huevo. La entrada es solo con invitación, las que podrán ser adquiridas en el Parque Cultural Escárcel de Valparaíso y en Radio Ritoque. Invitan Escuelas de Rock y El Huevo.